Yang ko pura pakai mo. Sankola village committee meeting klaijak lokho mudi hinamo oneke saw mudi bari o para ingkha lokho mudi para oro kaisa belai kheno jingjalung dongha lama prai o lamani ai naro hongke prai 15-16 poribar tongo bisi kolok ma tui romoi borok kaisa demand khaimane o jagao lama kisa kam kai dinai kintu takla seke wati wakha o wati ni bagi side wall je tomora boka ge thangka gabano chung edisi hapangni hoite bachini block no chung khana soni sombani bising chung likhito rinai ora kaisa permanent kaisa chung RCC bridge kaisa rikhangka aini chini jara kamini borok okra chakra rok srai rok lekha pora khaine rok wati pamti phana por parung manai jak ora kaisa dukhojono gothana tongo thanai 1 বছরনি sigang chini oroni chakra kuk bo bago thanai thangtene tui kotoro bo haino kologui thangjaka gabon baga mo khubui guruttopurno chung chini boronggonang mantri Bishwoketu Debbarma bai hono saitok lainai taklaini bisingo tabo khaina bage apatot tabo pela saiting khlai o watio o harok tai kuakmaya jat khaina bage angoroni member onang sairika porta khlainai awon bage chung tinoro visit khaina phaimani hambai